Welcome back to Krampi YouTube channel. Pini nanglitum aphan ke sa bagan si neli paklang ya. Tumi nelitum Dolamara vanglo sitame pu chotun chodang kadokave pen mat atumi abang neli nangpaklang ne-edetlo. Lasi pini ke adap pensi kevanglo yo. Atumi ke nangtum nangtheklonglo gari ta neke seat aphi bang ahormu kechethap adim alongsi neli nangchethapdun, ekdom arleng dopik mati di mar chet. 400 meters, make a U-turn. Yo, nanglitum chethaplonglo ma lason aphi, car aphi si chethaplong yo. Ekdom chethap mepik, oh, ba, ketherut. Dolamara kedai mi pu pini ta. Make a U-turn. Non to ke yo, aphi si seat phodunde ne te. Oh, latum ke seat pakkalu. Hai, Dolamara angdunji ma vang-oi. Arleng o, arleng o mane ye, aphi si lo yo, ekdom. Ahormu kebi adim si neke chethap nanglo. Jadi pahan lo yo. Jo, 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 lahenlo. Follow, follow. Oh. Oh, neke thangthe phu ating te yo, last ta, ekdom. Biscuit ban he. Hola bang pune, hola, hola pune. Ne anta peda pen ta lang nangjunje. Hola pune, hola chuji pune. Noi kele po don mali te yo. Jata. Aphi lok si nangchethaplo. Jata junje. Adap 6 baji pen non. Baji 10 nangle kaikai le yo. Baji 10 lo. Yo. Baji 10 lo. Yo. Kedam adim le kele po. Oh, welcome back to Krampi YouTube channel. Pini nanglitum aphan ke sa bagan si neli paklang ya. Tumi nelitum Dolamara vanglo sitame pu chotun chodang kadokave pen mat atumi abang neli nangpaklang ne-edetlo. Lasi pini ke adap pensi kevanglo yo. Atumi ke nangtum nangtheklonglo gari ta neke seat aphi bang ahormu kechethap adim alongsi neli nangchethapdun, ekdom arleng dopik mati di mar chetangtedetlo, lapu pen ma gari ta un-elo amatsi tumi abang neli video bonai longledetlo, lasi pini abang ke adap pensi nangbar plotlo yo. Lasi kadokave ta nanglangdun tha, nanglangdun bom mo la sa bagan lo, langmepik. Nanglitum nangjui thai bang photo kecho thai tang ho kopi pine aphan ke mepiklo dak along ta ekdom. Adi mepik abagan ta thepik asap sup kali. La Dolamara pirthe lo, Dolamara market pen chete bokhet lo lake. Langmepik an jo. Lasi nanglitum ta nanglang tha. Lasi nanglangdun bom ne kaprek kaprek adim nangpaklang pon bompo, kosonson ma neli ketheklong an nanglitum aphan nangpaklang pon bompo. Oh no, kopi a thengpi arong lo lake yo. Monit ason nang nak ke. Monit ason yo, nanglitum ta lang tha, monit ason nang nak. Kopine. Pine kejir ne lason bon, langmesen anta. Yo, prekpik lo. Ketheklong pen ta pine matha kopine ahormu pu matha meme. Langmepik le adim yo di, juiret, juiret, juiret me. Arnisi song chalo, arni samni polo, arni sopik lo na. La bike palu thul tan halang. Nang dah ta lang. Mepik yo. Yo, wow, ekdom mepik lo, adap prang, adap prang kangsam yo. Yo. Wow, kelang me. Adim ta chethe yo. Oh. Langmepik don mali atum thepik adim ta. Wah, kalang lo. Wah, ria dang yo. Stop, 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 stop. Driver. Sorry, itu nata. Lapu lok lo, pale nang bo. Thank you, nama. Dun-e, dun-e, itum ta dun-e. Wai, ti puna toi lo. Dun-e, adim. Niki hadak ni kelong la, ni babak kon kingut ni supi thanda. Ola plan. Dua pabrik ada supi.